Hola. Soy Santi Teorías, bienvenidos a mi canal, donde les traeré vídeos todos los días o cuando pueda. Aquí exploraremos historias, teorías y curiosidades que seguro les van a encantar. Los quiero y gracias por acompañarme en esta aventura. Aviso importante: todo el contenido presentado en este video, incluyendo imágenes, música y otros recursos visuales o sonoros, no es de mi propiedad. La única creación original en este video es la historia narrada. Este video se realiza con fines entretenimiento, educativos y de narrativa, respetando los derechos de los autores originales. Gracias por disfrutar la historia y apoyar la creatividad. Habitación 1, CJ y Esuet. CJ está en el suelo haciendo flexiones mientras Esuet lo graba con el teléfono para Lifein Baller. Esuet: vamos, carnal, 100 más. Grove Street Fitness. CJ: ella ya van 80. Tú hazlas tú también. Habitación 2, Big Smoke y Reader. Big Smoke está devorando dos números 9 extra large, un número 6 con extra dip, un número 7, dos números 45, uno con queso y una soda grande. Reader lo mira fumando un blunt. Reader: Fall, vas a explotar. Big Smoke, boca llena: All you are todo was for your dead I'm trying. CJ: pero yo sigo el damn menú. Habitación 3, Tommy Vercetti. Tommy está sentado en la cama, limpiando su Colt Python con precisión militar, traje impecable, mirando por la ventana como si esperara una traición en cualquier momento. Tommy, murmurando: en Vice City nadie duerme tranquilo. Habitación 4, Lance. Lance está frente al espejo practicando poses y frases para impresionar. Lance: dance, baby. Mejor Lance, Annie dance. Habitación 5, Ken Rosenberg. Ken está caminando nervioso de un lado a otro, hablando solo. Ken: esto es ilegal. Todos vamos a prisión. Pero si Tommy dice que está bien, entonces está bien. Habitación 6, Ricardo Díaz. Ricardo está gritando al teléfono vacío, furioso. Díaz: yo controlo esta ciudad. Todos trabajan para mí. Incluso el maldito aire que respiran. Habitación 7, Nico Bellic. Nico está sentado en silencio mirando una foto vieja de él con Román y amigos en Liberty City, expresión seria, bebiendo una cerveza lentamente. Nico, susurrando: I came for a better life. Habitación 8, Román Bellic. Román está jugando póker online en el laptop, gritando emocionado. Román: Nico, primo. Voy a ganar grande esta vez. Casas, mujeres, bolos. Habitación 9, Paki en Crear. Y Paki está contando billetes falsos que imprimió, riendo solo. Paki: un golpe más y nos retiramos ricos, lads. Habitación 10, Little Jacob. Jacob está fumando un blunt enorme, escuchando reggae a todo volumen, bailando despacio. Jacob: Irie, Mon, everything good. Habitación 11, Michael de Santa. Michael está en la cama, viendo una película vieja de Vinewood, botella de whisky al lado, suspirando. Michael: this is the life, or what's left of it. Habitación 12, Franklin Clinton. Franklin está limpiando su búfalo S, aunque esté dentro de la casa, lo metió al garaje improvisado, hablando con Chuck que está echado. Franklin: yeah, boy, so no get out of this madness. Habitación 13, Trevor Phillips. Trevor está, bueno, Trevor, sin camisa, gritando a la pared, con una cerveza en una mano y un bate en la otra. Trevor: ¿quién quiere pelear con Trevor Phillips? Habitación 14, Lamar Davis. Lamar está grabando un video para su canal, posando con ropa nueva. Lamar: I know what it is. LD in the building. Los Santos Finest. De repente, yo, gritando por toda la casa. Ey, ey. Ya basta de relajo en sus habitaciones. Salgan todos, acomódense en la sala grande. Se viene la siguiente reacción, algo épico. Michael de Santa, reconociendo el tono, voz baja. Oye, ese piano se escucha algo triste. Casi me recuerda a las películas de Vinewood cuando todo se va al carajo. Tommy Vercetti, cruzado de brazos, serio. Sí. Es de esas melodías que te hacen pensar en todo lo que salió mal. Vamos a ver algo triste, seguro. Nico Bellic, mirando la pantalla fijo, cerveza en mano. Esa música, me trae recuerdos. Siempre antes de que algo peor pase. Trevor Phillips, inclinándose adelante, pero sin gritar por una vez. Joder, hasta a mí me está pegando. ¿Qué viene ahora? ¿Alguien muere o qué? Franklin Clinton, asintiendo lento. Se siente pesado. Como cuando sabes que la misión va a terminar mal. Román Bellic, voz baja. Primo, esto me pone melancólico. ¿Por qué siempre lo triste suena tan bonito? CJ, apoyado en la pared. Man, ese piano está contando una historia sola.
Algo triste viene, lo siento. Sweat, serio. Esas notas bajas, como cuando pierdes a alguien del barrio. Big Smoke, dejando la comida a un lado por primera vez. Damn, hasta se me quitó el hambre. Esto va a doler. Ryder, fumando, pero más lento. Triste pero real. Vamos a ver qué pasa. Lance Vance, intentando aligerar, pero falla. Quizás es solo el intro. Luego viene acción, ¿no? Ken Rosenberg, nervioso. Esto me da ansiedad. La música triste siempre significa problemas grandes. Ricardo Díaz, molesto pero tocado. Maldita música deprimente. Pero, sigan, quiero ver qué pasa. Paki Creary, voz suave. En Liberty City, piano así significa funeral o traición. Prepárense. Little Jacob, cabeza baja, escuchando. Saturne, Mon, Touch de Soul. Lamar Davis, suspirando. Yeah, ese piano está hablando solo. Algo triste se viene, seguro. Desde que te vi, entendí que este mundo te trató mal desde un inicio y te protegí. Mi sonrisa será tu sonrisa aunque mi sueño esté perdido. Tantas muertes me hicieron. Lamar Davis, un héroe protegiendo a una niña con el cuerpo entero. Ese tipo es un crack. Franklin Clinton, está recibiendo golpes como loco y ni se inmuta. Solo para que la niña no sufra. Trevor Phillips, jajaja. Ese rubio que traspasa las paredes. Me cae bien. Pelea sin poderes y aún así madreando al villano. Michael de Santa, ese es heroísmo puro. Sin Kierky todavía de pie, respeto. Tommy Vercetti, el rubio recibe todo y no deja que toquen a la niña. Eso es lealtad. Nico Bellic, protege a la pequeña aunque le cueste la vida. Héroe de verdad. CJ, man, ese brother está dando todo por la niña. ¡Qué huevos! Big Smoke, Dan, sin poderes y aún peleando. Ordeno 2 de ese coraje. Ryder, el rubio atravesando paredes antes y ahora tanqueando golpes, legend. Roman Bellic, primo, ese héroe es increíble. Sonríe incluso herido. Paki Creary, el tipo es un tanque humano. Por la niña no cae. Little Jacob, real hero, Mon. Protect the little one no matter what. Lance Vance, ese rubio es intocable, o lo era. Pero sigue peleando. Ken Rosenberg, está loco. Sin poderes y contra ese villano. Pero por la niña. Ricardo Díaz, ese rubio tiene agallas. Yo lo contrataría. Sweat, protegiendo a la pequeña con todo, eso es familia. Yo, desde el control. Él se llama Mirio Togata, héroe profesional de millón. Su Kirk era permeation, traspasar materia sólida, pero la bala de Eri se lo quitó temporalmente. Aún así, siguió peleando 5 minutos completos contra Overhaul solo con experiencia, fuerza y voluntad, todo para proteger a Eri y no romper la promesa que le hizo de que todo estaría bien. Trevor, Mirio. Ese nombre queda grabado. Pelea sin Kirk y sonríe. Quiero ser como él cuando crezca. Franklin, el tipo es inspiración pura. Sin poderes y aún el más fuerte ahí. Tommy, promesa cumplida. Respeto máximo. Nico, sonríe mientras recibe golpes mortales, por una niña que ni conoce bien. Eso es heroísmo. Lamar, Mirio el Goat. Proteger a la pequeña aunque duela todo. Michael, en mi vida he visto pocos con esa voluntad. Mirio es de los buenos. Quiero pensar que todos debían de pagar y sufrir, pero no era así. Y lo siento, nuestra promesa ya no la podré cumplir. Tommy Vercetti, voz baja, serio. Oh, vaya, promesa que no se cumplen. Ese chico se sacrificó entero con esa armadura, todo por salvarlos. Michael de Santa, mirando la pantalla apagada. Se fusionó con la armadura y pagó el precio final. Promesas de futuro, en este tipo de historias siempre se rompen así. Nico Bellic, bebiendo lento. Sacrificio total. El chico dio todo y ni siquiera pudo disfrutar la victoria. Trevor Phillips, sin gritar por una vez, impresionado. Ese pequeño cabrón se convirtió en dragón y se desintegró. Pero salvó a todos. Respeto. Franklin Clinton, suspirando. La armadura lo consumió, y él lo sabía. Aún así lo hizo. CJ, cruzado de brazos. Man, ese brother prometió un futuro y se sacrificó para que exista. Pesado. Roman Bellic, voz triste. Primo, ¿por qué siempre los buenos terminan así? Lance Vance, intentando aligerar, pero falla. Al menos fue épico, pero duele. Ken Rosenberg, nervioso. Se desintegró. Todo por la chica y los amigos. ¡Qué sacrificio! Ricardo Díaz, molesto pero tocado. El chico tenía poder y lo usó hasta el final. Pero esa promesa rota. Paki Creary, voz grave. Sacrificios como ese dejan cicatriz en los que quedan. Little Jacob, cabeza baja. Sad ending, Mon, Debo y Gabe Everything. Big Smoke, dejando la comida. Dan, se sacrificó entero. Promesa rota pero victoria ganada. Ryder, fumando lento. El chico se fue como leyenda. Pero duele igual. Sweat, serio. Promesas que no se cumplen, porque el héroe paga el precio. Lamar Davis, suspirando. Ese final pega duro. El chico salvó el mundo y perdió todo. Yo, explicando. Él se llama Tatsumi, protagonista de Akame ga Kill.
Llegó a la capital buscando dinero para su aldea, se unió a Night Raid, se enamoró de Mine y prometió un futuro juntos después de la revolución. Pero al usar demasiado incursió, el Teigu armadura que se fusiona con el usuario, su cuerpo no aguantó. Se sacrificó para derrotar al emperador y salvar a todos, desapareciendo para siempre. La promesa de vivir feliz con Mine y los sobrevivientes nunca se cumplió. Michael, voz baja. Tatsumi, nombre que queda grabado. El precio de ser héroe. Tommy, sacrificio total. En mi mundo también pasa. Nico, el chico merecía vivir, pero eligió salvarlos. Trevor, Tatsumi. Ese pequeño héroe se fue como leyenda. Salud por él. Recuerdo tantas historias que os conté que no podré ver, estoy muriendo. Nada lamento, no lloréis cuando ya no esté. Necesitaba. Nico Bellic, voz baja, mirando la pantalla apagada. Ese, no llores cuando no esté, dolió demasiado. Siento como si me lo hubieran dicho a mí. Michael de Santa, suspirando pesado. Esas palabras pegan directo. El tipo muriendo y aún pensando en que el otro siga viviendo, pesado. Tommy Vercetti, serio, sin su tono habitual. En mi mundo también hay despedidas así. Pero esa sonrisa al final, duele más. Trevor Phillips, callado por una vez, voz ronca. Joder, el cabrón se va sonriendo para que no lloren. Eso es fuerza. Franklin Clinton, cabeza baja. Cuando no esté, vive feliz, como si fuera fácil después de eso. CJ, cruzado de brazos, voz grave. Man, esa frase te parte el alma. Nadie sonríe en ese mundo porque todo es así, despedidas constantes. Big Smoke, dejando la comida a un lado. Dan, nadie sonríe ahí porque cada día alguien dice adiós así. Reader, fumando lento. El mundo parece hecho para romperte. Nadie sonríe porque no hay razón. Roman Bellic, voz temblorosa. Primo, ¿por qué en ese mundo nadie es feliz? ¿Qué pasó ahí? Paquien Creari, voz baja. Despedidas que dejan cicatriz eterna. Nadie sonríe porque el dolor nunca se va. Little Jacob, cabeza baja. Sad World, Mon, no joy, only loss. Lance Vance, intentando hablar, pero se quiebra. Esa frase, me llegó. Ken Rosenberg, nervioso, voz baja. Es demasiado triste. Nadie sonríe porque todos pierden a todos. Ricardo Díaz, molesto pero tocado. Maldito mundo donde los fuertes mueren diciendo no llores. Nadie sonríe porque no hay esperanza. Esuet, serio. Es un mundo de guerra constante. Nadie sonríe porque la muerte está en cada esquina. Lamar Davis, suspirando. Esa frase dolió en el pecho. Nadie sonríe ahí porque el dolor es el día a día. Yo, explicando calmado. Este mundo es Attack on Titan. La humanidad vive encerrada detrás de muros gigantes porque fuera hay titanes. Monstruos gigantes que devoran personas sin razón. La vida es guerra constante, traiciones, sacrificios diarios. Nadie sonríe mucho porque cada victoria cuesta vidas queridas. Los personajes pelean por libertad, pero el precio es ver a amigos y familia morir una y otra vez, diciendo despedidas como esa. Es un mundo cruel donde la esperanza existe, pero siempre duele. Nico, voz baja. Un mundo así, explica por qué esa frase pega tan fuerte. Michael, nadie sonríe porque sonreír duele cuando sabes que mañana puede ser el último día. Trevor, voz ronca. Quiero entrar ahí y madrear titanes, pero esas despedidas, no. Tommy, guerra sin fin. Sacrificios sin fin. Nadie sonríe porque no hay tiempo. Es una espada, nunca me lamentaré por mi decisión. Mi alma es más fuerte de lo que me esperabas. Apago mi vida al entregar mi corazón. Yo. Franklin Clinton, diablos. Así que el chico entregó su corazón para proteger a sus amigos. ¡Qué héroe! Tommy Vercetti, se sacrificó entero, rompió su cuerpo para salvarlos. Eso es lealtad pura. Nico Bellic, dio todo por sus amigos. Incluso su existencia. Respeto máximo. Trevor Phillips, voz baja, impresionado. El rubio se convirtió en cristal y se rompió, por ellos. Eso es huevos. Michael de Santa, sacrificio total. El tipo sabía que no volvería y aún así lo hizo. CJ, man, entregó su corazón literal. Héroe de verdad. Big Smoke, Dan, se fue como leyenda. Protegiendo hasta el final. Reader, el rubio dio todo. Nadie lo olvida. Roman Bellic, primo, qué triste. Se sacrificó por sus amigos. Paquien Creari, un amigo que da la vida, no hay nada más grande. Little Jacob, realero, Mon. Gabe y Seart for the Crew. Lance Vance, el rubio era el alma del equipo, y se fue así. Ken Rosenberg, se rompió en cristal. Por protegerlos. ¡Qué sacrificio! Ricardo Díaz, ese rubio tenía coraje. Entregó todo. Esuet, protegió a los suyos hasta el último segundo. Héroe. Lamar Davis, el chico se fue épico. Entregando el corazón por los amigos. Yo, explicando. Él se llama Eugeo, el mejor amigo de Kirito en el mundo virtual de Underworld, Sword Art Online Alicization. Era un chico común que rompió las reglas del mundo artificial para ayudar a Kirito y Alice.
Al final, para detener al pontífex y salvar a todos, usó su voluntad para romper el sello, pero el costo fue su propia existencia. Su cuerpo se cristalizó y se rompió, pero su sacrificio permitió que Kirito y Alice siguieran peleando. Era leal, valiente y el corazón del equipo. Franklin, Eugeo, nombre que queda. Amigo que todos queríamos. Tommy, sacrificio por amigos. En mi mundo también pasa, pero este dolió. Nico, Eugeo, dio su corazón literal. Nunca lo olvidan. Trevor, Eugeo. Ese rubio es un puto héroe. Salud por él. Michael, en mundos virtuales o reales, el precio de proteger siempre es alto. Nunca te abandonaré. Lucharé para que mi sacrificio sea la luz que guíe a un nuevo amanecer. Ya está llegando mi final. Pasaré a la historia, pues aunque me vaya a vivir en tu memoria. Nico Bellic, voz baja, casi susurrando. Aunque me vaya, siempre quedaré grabado en tu memoria, Dios mío. Creo que voy a llorar. Esa frase fue muy triste. Michael de Santa, mirando al suelo, voz ronca. Esa línea, pega directo en el pecho. El rubio se va sabiendo que nunca lo olvidarán. Tommy Vercetti, serio, sin parpadear. Se sacrificó y aún así dejó esa frase, para que el otro siga viviendo con él en la memoria. Trevor Phillips, callado, voz temblorosa rara en él. Joder, el chico se desintegró sonriendo. Quedaré grabado en tu memoria, eso duele más que cualquier bala. Franklin Clinton, suspirando pesado. Esa frase es todo lo que queda cuando alguien se va. Memoria eterna, pero vacío igual. CJ, cruzado de brazos, voz grave. Man, esa línea te parte el alma. El rubio se fue, pero dejó su marca para siempre. Roman Bellic, lágrimas cayendo. Primo, ¿por qué siempre los buenos se van diciendo cosas así? Lance Vance, voz quebrada. Esa frase, me llegó. Aunque me vaya, quedaré grabado. Ken Rosenberg, nervioso, secándose ojos. Es demasiado. El chico se sacrificó y dejó esa bomba emocional. Ricardo Díaz, molesto pero tocado. Maldita frase bonita. El rubio se fue como héroe. Paqui Creari, voz baja. En Irlanda decimos cosas así antes de un funeral. Quedaré en tu memoria, cicatriz eterna. Little Jacob, cabeza baja. Sad words, Mon, stay in the art forever. Big Smoke, dejando la comida. Dan, esa frase pesa más que cualquier comida. Rider, fumando lento. El rubio se fue, pero esa línea queda para siempre. Sweat, serio. Aunque me vaya, quedaré grabado. Eso es amor real. Lamar Davis, voz baja. Esa frase dolió en el pecho. Eugeo se fue, pero nunca se va de verdad. Guerra busque paz, pero la muerte es lo que encontré. Yo no os quise dejar, mucho menos dañar, pero quien cayó en el olvido se debe sacrificar. Aunque fuera voz baja, mirando la pantalla. En la guerra nunca encuentras paz, hermano, eso siempre se sabe. Esa frase me llegó directo. Michael de Santa, suspirando. Y quien cayó en el olvido se debe sacrificar, Dios mío, me la tatuaría también. El tipo se redimió con todo. Tommy Vercetti, serio. De villano a héroe en un segundo. Sacrificio total. Respeto. Trevor Phillips, voz ronca, impresionado. El enmascarado se sacrificó por los que odió, y dejó esas frases. Uf, pesado. Franklin Clinton, cabeza baja. Obito, cayó en oscuridad, olvidó quién era, y al final se sacrificó para recordarlo. CJ, cruzado de brazos. Man, esa redención pega duro. De querer destruir el mundo a salvarlo. Big Smoke, dejando la comida. Dan, en la guerra nunca encuentras paz. Verdad pura. Rider, fumando lento. El tipo se fue como leyenda. Frases que quedan grabadas. Roman Bellic, voz temblorosa. Primo, esas palabras duelen porque son reales. Paqui Creari, voz grave. Sacrificio por redención. En mi familia conocemos eso. Little Jacob, cabeza baja. Real Talk, Mon, War no Peace, Sacrifice for Forgotten Ones. Lance Vance, serio. Esas frases, te marcan. Ken Rosenberg, nervioso. El tipo era malo y terminó héroe. ¿Qué cambio? Ricardo Díaz, molesto pero tocado. Obito tenía razón. Guerra no da paz. Sweat, serio. Redimirse sacrificándose, eso es fuerza. Lamar Davis, suspirando. Esas frases pegan en el alma. Obito se fue grande. Yo, explicando calmado. Bueno, él es Obito Uchiha. Era amigo de Kakashi y Rin en la infancia, pero en la guerra vio morir a Rin delante de él, Madara lo manipuló y lo convirtió en villano. Creyó que el mundo era un infierno sin paz, quiso el plan Ojo de Luna para paz falsa. Pero al pelear con Naruto, vio su propio dolor reflejado y se redimió. Al final se sacrificó contra Kaguya para salvar a sus antiguos compañeros y a Naruto, convirtiéndose en Jinchuriki de 10 colas por unos minutos. Quien cayó en el olvido se debe sacrificar, se refería a sí mismo. Nico, Obito, de perdido a Salvador. Frases que duelen porque son verdad. Michael, guerra sin paz, y sacrificio para redención. Historia completa. Trevor, Obito.
Ese enmascarado es un puto legend. Salud por sus frases. A la última llama de mi interior, supe que lo importante era su salvación. Joven, lo siento, pero igual que hice contigo, llegó tu momento, ahora tú serás my hero. River, voz quebrada, secándose los ojos con la manga. Oh carajo, esto sí es triste. Sniff Smoke, ¿estás llorando? Big Smoke, sí, es que me hizo recordar cuando mi tía Gloria me heredó la casa, igual como este rubio flaco le dio su poder al chico. Esto es triste. CJ, mirando al suelo, voz grave. Man, Olmir dio todo. Su poder, su cuerpo, su vida como símbolo, y se lo pasó al chico nuevo. Heredar así, pesa. Tommy Vercetti, serio. El rubio flaco era el rey, y se quedó sin nada para que el otro siga. Sacrificio total. Michael de Santa, suspirando. Pasar el legado cuando ya no queda nada de ti, eso es ser padre, mentor, héroe. Nico Bellic, voz baja. El hombre dio su corazón entero. Ahora el chico lleva la carga. Trevor Phillips, voz ronca, sin gritar. El flaco se quedó vacío, pero sonriendo. Heredó el poder como mi tía Gloria la casa, para que siga la familia. Franklin Clinton, asintiendo lento. Olmir era el símbolo de la paz, y se lo dio todo al chico. Triste pero necesario. Roman Bellic, lágrimas. Primo, el rubio flaco se fue como leyenda, pero sin poder, qué triste. Lance Vance, voz baja. Pasar el testigo cuando ya no puedes más, respeto. Ken Rosenberg, nervioso, secándose ojos. Se quedó sin nada. Todo por el chico. Como herencia familiar. Ricardo Díaz, molesto pero tocado. El rubio era el más fuerte y se lo dio todo. Triste pero grande. Paquien Creary, voz grave. Heredar el poder como una casa familiar, pero él se queda vacío. Irish Tears. Little Jacob, cabeza baja. Paz de Flame When You Have No More Light, Sabbath Beautiful, Mon. Rider, fumando lento. El flaco heredó el poder y se quedó sin nada. Triste real. Sweat, serio. Como tía Gloria dejando la casa, Olmir dejó su legado al chico. Lamar Davis, voz baja. Ese United States of Smash fue su adiós. Todo por el futuro. Yo, explicando calmado. Y él se llama Olmir, el símbolo de la paz. Era el héroe número 1, con One for All. Después de años peleando, su cuerpo se debilitó. En camino usó el último remanente de poder para derrotar a All for One, y luego pasó completamente One for All a Deku, y Zuko Midoriya, su sucesor. Se quedó sin Kirk, delgado, pero sonriendo porque el legado sigue. Heredó su poder como una casa familiar, para que el chico siga protegiendo el mundo. Big Smoke, secándose otra lágrima. Olmir, como tía Gloria. Dejó todo por el futuro. Respeto eterno. CJ, el símbolo de la paz se fue, pero vive en el chico. Michael, legado completo. Triste, pero perfecto. Brillé tanto que hasta los quemé, tan soberbio que hasta di mi vida para demostrar a todos que os podía proteger. Trevor Phillips, diablos. Ese sujeto tan alto. Pero bueno, solo quería demostrar quién manda, y sí lo cumplió. Tommy Vercetti, impresionado. El tipo crece con el sol y se vuelve Dios al mediodía. Demostró que nadie le llega ni a los talones. Nico Bellic, asintiendo. Cumplió su palabra. Demostró poder absoluto. Respeto. Michael de Santa, orgullo puro. Quería enseñar quién es el más fuerte, y lo hizo sin discusión. Franklin Clinton, ese escanor al mediodía es intocable. Demostró todo lo que dijo. CJ, man, el alto se volvió gigante y brilló como el sol. Cumplió con creces. Big Smoke, Dan, el tipo solo quería probar su punto y lo hizo legendario. Rider, el orgullo hecho persona. Demostró que es el rey punto. Roman Bellic, primo, ese alto es increíble. Cumplió todo lo que dijo. Paquien Creary, orgullo que respalda con poder. El tipo cumplió y dejó a todos callados. Little Jacob, Talman Shinelike-san, Mon. Pro Game Point Big Time. Lance Vance, quería demostrar, y demostró. Nadie discute. Ken Rosenberg, el alto se volvió invencible. Cumplió su promesa de poder. Ricardo Díaz, ese escanor es el rey. Demostró quién manda de verdad. Sweat, quería probar su orgullo, y lo hizo perfecto. Lamar Davis, el alto brilló y cumplió. Punto final. Yo, explicando. Y este es Escanor, el pecado del orgullo del león en The Seven Deadly Sins. Su pecado es el orgullo, pero lo respalda con poder real. Su habilidad Sunsine lo hace más fuerte cuanto más alto está el sol. Al mediodía, en The One, es prácticamente invencible. Siempre quiso demostrar que él es el más fuerte, y en cada pelea lo cumplió, protegiendo a sus compañeros y dejando claro quién decide quién es digno. Trevor, Escanor. Ese alto orgulloso es mi nuevo favorito. ¿Quién decide? Él. Tommy, cumplió su promesa de poder. Legendario. Nico, orgullo con respaldo. Eso es fuerza real. Michael, el tipo demostró todo lo que dijo. Punto. Sharingan fue causante de tanto dolor.
de mi traición, de la aniquilación de un clan. Te quiero, hermano, el cuento debe terminar. Nico Bellic, voz baja, casi susurrando. Vaya, ¿y este de ojos rojos, quién es? Se ve que quiere mucho a su hermano. Cuando se despidió, eso dolió. Tommy Vercetti, serio, sin su tono habitual. El tipo dio todo por su hermano menor. Incluso fingió ser malo para protegerlo. Esa despedida pesa. Michael de Santa, mirando al suelo. Se sacrificó toda su vida por él, y al final solo pudo tocarle la frente una última vez. Amor de hermano real. Trevor Phillips, voz ronca, sin gritar. El de ojos rojos, se fue sonriendo después de todo el dolor. Por su hermano. Respeto máximo. Franklin Clinton, suspirando. Esa despedida, esta será la última vez. Se nota que lo quería más que a nada. CJ, cruzado de brazos, voz grave. Man, el tipo cargó con todo el odio para que su hermano tuviera un futuro. Esa despedida fue amor puro. Big Smoke, dejando la comida. Dan, el hermano mayor, protegió hasta el final. Esa frase me llegó. Ryder, fumando lento. Ojos rojos y corazón grande. Se despidió como leyenda. Roman Bellic, lágrimas. Primo, hermanos así, yo daría todo por ti. Pa' quien creari, voz baja. Amor de hermano que cuesta la vida. Irish Tears. Little Jacob, cabeza baja. Big Brother Sacrifice, Sabbath Beautiful, Mon. Lance Vance, voz quebrada. Esa despedida, me recordó cosas. Ken Rosenberg, nervioso. El tipo era un genio y se sacrificó por su hermano. Qué triste. Ricardo Díaz, molesto pero tocado. El de ojos rojos quería tanto a su hermano que cargó con todo. Esuet, serio. Amor de familia real. Se despidió protegiéndolo hasta el final. Lamar Davis, voz baja. Esa despedida pega en el alma. El hermano mayor se fue grande. Yo, explicando calmado. Él es Itachi Uchiha. Genio del clan Uchiha, hermano mayor de Sasuke. Para proteger al pueblo y a Sasuke, aceptó la misión de masacrar su propio clan, orden secreta del pueblo. Fingió ser villano toda su vida para que Sasuke tuviera motivo para volverse fuerte y vivir. Estaba enfermo y muriendo, pero usó sus últimas fuerzas para liberar a Sasuke de Orochimaru y darle la verdad. Esa despedida fue su forma de decir te quiero después de años de fingir odio. Itachi sacrificó todo por su hermano menor. Nico, Itachi, el hermano que todos queríamos. Se fue como héroe oculto. Michael, amor que cuesta la vida entera. Itachi lo dio todo. Trevor, Itachi Uchiha. Ese de ojos rojos es un puto legend. Salud por él. Boca tonto no lo pudo hacer. Me moví sin pensarlo pero no fallé. Te protegí dando mi vida y aunque no lo entiendas, no muero, estoy entrando en la leyenda. Yo nunca te abandonaré. Lucharé para que mi sacrificio sea la luz que guíe a un nuevo amanecer. Ya está llegando mi final. Pasaré a la historia, pues aunque me vaya a vivir en tu memoria. Franklin Clinton, voz baja, secándose los ojos. Esta también hay que tatuármela, no estoy muriendo, estoy entrando en la leyenda. Diablo, qué triste. Pero ya se acabó, creo que me puso a llorar bastante tiempo. Dios mío, ¿quién tiene pañuelos? Michael de Santa, suspirando pesado, voz ronca. Esa frase, pega en el alma. El chico se sacrificó pero se fue como leyenda. Lágrimas garantizadas. Tommy Vercetti, mirando al techo, serio. No estoy muriendo, estoy entrando en la leyenda. Tatuable 100%. Triste pero épico. Nico Bellic, voz grave. El chico dio todo, y se fue diciendo eso. Lágrimas, sí. Trevor Phillips, voz temblorosa, sin gritar. Joder, esa frase me llegó. El pequeño se fue como Dios. ¿Pañuelos? Yo necesito uno. CJ, cruzado de brazos, ojos húmedos. Man, entrando en la leyenda. El chico salvó a todos y se despidió así. Triste real. Big Smoke, dejando la comida, voz quebrada. Dan, me puso sentimental. Esa frase queda grabada. Ryder, fumando lento, voz baja. El chico entró en la leyenda, y nos dejó llorando. Roman Bellic, lágrimas cayendo. Primo, esa frase, me hizo llorar. ¿Quién tiene pañuelos? Pa' quien creari, secándose ojos. Frase para tatuar y llorar. El chico se fue como héroe eterno. Little Jacob, cabeza baja. Legend Words, Mon, Tears come natural. Lance Vance, voz suave. Esa despedida, dolió. Ken Rosenberg, nervioso, secándose. La frase es perfecta. Pero me hizo llorar. Ricardo Díaz, molesto pero tocado. El chico entró en la leyenda. Triste pero grande. Esuet, serio. Frase de leyenda real. Lágrimas por respeto. Lamar Davis, voz baja. Esa línea me rompió. Entrando en la leyenda, y nos dejó llorando. Y bueno, mi gente, hasta aquí llega el video de hoy.
De verdad, gracias por tomarse el tiempo de verlo y acompañarme una vez más. No olviden dejar su like, comentar qué les pareció y, por supuesto, compartir el link para que más personas puedan unirse a esta comunidad. Cada vez que lo hacen, ayudan muchísimo a que este canal siga creciendo. Recuerden que este espacio no es solo mío, también es de ustedes. Aquí somos una familia que crece día a día, y me llena de orgullo ver cómo vamos formando algo especial juntos. Así que, gracias de corazón por todo el apoyo, por sus mensajes, por su buena vibra y por estar siempre ahí. Los amo y nos vemos en el próximo video, gente.